Agsagana ka no sino ka man nga agtatakaw. Kundi maskara ka pa'y jaske ka. Saan mo amamaysaan ni Kapitana Orlando de Magipa? Adaytan tiloko. Sige, umasidag ka pa'y. Ay, babadak kita, oy! Sino nilang silo kanyak? Hindi nang ibitin na mabalinsuek! Mga siyaw! Torquato balingbeng! Sikat agtatakaw! Kapitana, my loves, my ex-love, ay, sana nagtatakaw. Kadwa na, body nak, sana ya. Ex-lover nak. Sumarjan ka! Labed! Dita ka ng aking gain ton bigat! Huda! Kapitana Orang! Ina ti barangay, istrikta iti panagkita ti kaadwan. Na formal, ngem nakasagana amang irupir iti kalintigan na apagsayaatan ti kaadwan. Naidumduma ti galad na apagbutbut ngan dagiti mangkonkontra ken kuana. Limandok ti imana kadagiti tao apapaanawa. Ngem nalukneng met ti panagpuspuso na kadagiti tao ang makasapol iti saranay na. Kapitana Orang! Manipod iti pluma ni Jovi Dupais, ken iti direksyon ni Perry Claro. Musika JR. Pinartua ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Kapitana Orang! Naimbag nga oras yu amin gagayem. Manipod iti Lady L Productions, isagot mi kada kayo ti may sapay apakasaritaan nga ingkam pinaulwan. Agmamanok! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Paingay, Kapitana, sulsulwamatan. Kapitana, dengdenggenak ka day. Day tamo latan pagiwarnak ti basbasaam. Ay, agtatayab araket. Ay, una yan. Ayan ti agtatayab arakay, Kapitana. Nagalasin ti aramid mo Torquataw. Sumanao ka kitkit kitam lang arudan ngagbasbasaak. Riribok ka talaga. Kaya't mun sakit de nga ipuruwak kay jayan dagiti raket. Baring no agtalna ka. Ni Kapitana met, komporminto mga minti basbasa madamdamag, uray pa nagpampanunot mo ket maapektaranan. Nagadayo tayo ijay ayan tigubat ama paspasama kiti nagbaitan dagiti Palestina o kan Israel. Nasaya at ma, tamom gayam ti damag ita. Kunak no awan bibiyang mo iti mapaspasama kiti aglawlaw. Ay, nagadaw ti problemak. Awan la ti panawen ko ang makisawsaw iti dayta, Kapitana. Di mo yaw awan jay ibagbagak Kapitana. Di mo suluan, kunak. Anya suluan nga ibagbagam. Da Gerald di damot la umayin na jay balay. Paingay sulsulwamot itan. Desisyon datag na ijay balay. Nang ro na jay apawk. Kay-kayat na ngamin ka ti jay balay. Apukot ako namat Kapitana. Sulwamanan ako nak. Apukmat ni Kimberley. Ang mga no ibagbagam kang kuana asaan da amap mapan ijay balay. Ay, sana kakaskan ka Torquataw.
No'y pulagid mo ti aramid mo kanyak. Nasaysayat no pumanaw kaan. Ala, pumanaw ka dita. Di ka mang disturbo iti panagbasak turkwataw. Imbag kumano nasisita dagiti lawlawatam. Kaya't mula ang mo ti makisarsarita. Komporme mo't nga ron asasawam. Ha? Kaumunday tangiwat mo tagbasbasaak. Napatpatag dagiti maamwak ang mapaspasamak iti aglawlaw. Ngam dagiti lawlawatam nga awan kaes-es ka na. Pasensya kayon, tatang. Ngam kay kayat di Kimberly ti agna di ti balay ni nanang. Iso nga inton may alawas la siguro nga may kami mo ti balay mo. Anyamatan, di mo pala ibagamit no saan dakon akasapulan iti biyagyo. Awan timbagbagak akasta, tatang. Kaslakasta nga men, ti kayat mo asawan, Gerald. Sana ka napatag ka na kayaw. Tadababaak laeng. Sana nga bin a kapitan. Awan posisyon ka. Sana kasken ni urang nga inam. Iso di dakmeten kay kayat. Rogyan nyo man ang tagpasugnod ako na, tatang. Talaga mo nga men. Maungkilak ko mga rudan. Tapno saan kayo ngagsarin. Tatang, gusto daytan. Ano kayo ka di? Nagalas tsuraan nyo na itan eh. Nagurungag kayo magtan. Talaga man. Maungkilak la ko man. Tapnawanan ti kagurgura mga amam. Awan, simbagbagak akagurgura kayo, tatang. Kayo lang di bang ibagbagay ti dayta. Kagurgura na! Iswandi yung kaya, ti baba ni Jibalay! Kagurgura na! Ala, nagamu kanyak dagito yung manok. JR, kinurkur mo mutin dagita manaw. Nagaamu dagamin, kapitana. Dumawatak man itipyek. Taraknak, kapitana. Anya? Sigin kapitana. Aguray ata dumakil da pa'y basay. Sakan to ikan, wine. Itan kapitana. Saan pa'y ngamin amabalin ang maisina dita inada? Ang mga numapistida. Sayang. Kaya't ko ngamin nga talaga tipyek. Saan na balay? Agsubli ka, pa man ang medyo dumadakil da, ta ikan ka, JR. Nasaya at si mangpat kan anak ko. Itay pa'y orayin ka kay. Ha? Apay, Daddy Pogs? Jalan! Wow, paraw nga manok, Daddy Pogs. Amok nga minakay kayat mo ti manok. Isagim matang akong ititarak nam. Thank you, Daddy Pogs. Ay, kasamitan tikis mo iti amin akis. JR, anak ko. Labnak nga talaga, Daddy Pogs. Ay, siyempre, lab na lab ka. Si katibiyag ko, JR ko. Iso nga in ka gumaktigim matang iti poraw amanok apagaayat mo. Kalalaingan iti kadakkel dayta. Bumayag ti biyag na dayta basta tarak nam anaimbag,
Thank you again, Daddy Pogs. You're always welcome, my Pogi Junior. Ay, ala, umay ka, ipantay di imparamid ka balay na. Ha? Adda pa'y balaynan? Wala, kumpletaw. Ang man nadamlaeng tapno sana makabulaos, anak ko. Sige, tuktukang dito Ay na, ay nakaragragsak ni JR, iti ginatang mo ang manok na. Naimas dita, Eric. Wan nga raw, nakaayat aboy-boyaan ti kinaragsak na lo siya. Naidumdumamot ni JR. Sabali ti pag-aayat na nga ayaman. Tarakon ti kay kayat na nga ayaman, imbis adagiti toys na. Nagadupay mo't nga ron dagiti ginatgatang tangay ayam na. Ngabdi na mo't pagananaw. Saan? Di mo kanon data. Nay, apa yan? Daddy Pogs! Ay, Daddy apa yan, anak ko? Daddy Pogs! Nay, apa yung agsangit ka, anak ko? Kinan ni po raw J.E.P.A.S. Ha? Ay, Ay na, ako naklakit din no anyan ti mapaspasama. Apay nga, nagkatawa kayo. Dirty nga ipas kay kinan ni po raw. anak ko, happy ka no kinan ni Puraw di ipas. Ta special ti ipas akanan ti manaw. Ha? Wen, agtiliw kakit di iti ipos nga ipakan mo anak ko. Manjak. Kaasimot ni po raw. No ipis ti kanan na. Mami! Kaasimot ni po raw nga kanayon nga nakapupok. Irwar ko laangan dito'y balay na. Aday ta. Umay ka puraw. Ibaud ka wen, galutak pa'y tasakam. Puraw! Umay ka ditoy! Agsubli ka ditoy! Ala, timarayan! Puraw! Daddy Pogs, ni Puraw, pimanawan. San abali anak ko? Sa pulon tayo ni Puraw. Makita tayo umutlang daljay. Sigurado anak kaaday unday jay. Ay na, pangsapsapulan tayon ngay. Pipito Junior, sa dino ka di tinagturungan na? Nagturong ijay barangay hall. Kastaya. Malangaraw. Surotag itinagnaan na. Sige, tasapulot mo iti aglawlaw. Ang mga load dala ang iti asidagday jay. Malan, huston JR. Masapulan tayo umutlaan ni Puraw. Ay, maliman, ngam awan pa'y masida. Nakamulagat atoyaw jay sindak iti aldaw. Ay, makasikur mo ngamin ti agodong tawan da Gerald dito'y balay. Sisak la ti aglamaut no gumata nga kiti masida. Kayat da talagan ti agnaed iti ayan ni orang. Ay, mayat kumano adda ti masida nga oray jako nagodong. Ha!
Wow! Manok di simrag iti nakalukat ari daw. Wow! Sabay, kalkalaingan na ti kadakkel na. Saan na masapul ama anger dayta? Grasyan ti umasideg, Torquato! Ayos daytoy Nagswerte kan, Torquato? Mayat ti panang tuktok na iti nakasako nga irek iti salas. Iso matla asimreklatan Tadagayam kayat nakanan. Inayadag nga irikap jeri daw. Kukwa kaitan, manok! Libren ti pangrabyak! Ay, sus. Itay pa arikos ak arikos dito asidag ti barangay haul. Diyak makita di manok ni GR. Nalaka makita day di tapuraw. Ay, napanan na nga tan. Pipitaw, anyat kukwam dita. Kwa, kapitana. Awan lat nakit-kita yung apuraw amanaw nga gwalang-walang dito asidag ti barangay haul. Adda nakitak nga puraw. Ayan na kapitana, nagturungan na. Nagpadaya. Iso na laang tapataw. Ni kapitana mo, puraw amanok jasap sa pulag, saan apataw? Awan tinakita ngayong imay dito'y apuraw amanaw. Ay sus, napanan na nga rodan ngay. Siguradong agsangit manan ni Pipito Junior ko no saan may ama sa pulan jay manok na. Apay ngamin aya anak kabulaws. Ibaut ko man ni Junior, tamasyan anak kapupuklatan. Idi kalata timbalay. Ay, awanin marigatan kayo na makasapul iti dayjay. Kapitana, Sapay sumipngutan. wan nga ron kapitana. Kasanong nga taday to yan? At tinasaya at intun bigat laangan pagtutulungan tayo asapulan. Sige kapitana. Talaga di nakmatiesi. Na, Kasta ka nung amin talaga no kwa. Ouch! Ni kapitana mat, agsintok pa'y. ikam amin iti ka ipapanandag iti makikita amken mararamid ken ka. Ni kapitana mat. Ala, agawid ka langain. Amang imbes apuraw amanok ti makita am, ket agbalin pa'y anangisay. Nasa pulam ka DJ manok ko, Daddy Pogs. Ay, saan anak ko? Ayan na nga rudan ngay. Hindi ka agsangit Saan nabali tayo tulog ko sa pulan intong bigat? Kaasimot ni Puraw no si Daunda. Saan mo siguro? Tawan mo tiyag mamanok dito barangay tayo. Daddy Pogs. Ala, umay kayo manganan. Nakaluto ako. Ay, nasaya at may. Mabisina ka. Nabisinanak anang sapsapol kan ni Puraw. Daddy Pogs. Ay, anyat si Dain ngaylo siya. Karne ti manok. Ataw, naibas ay. Makaigo pak itidigaw. Nay, apa yan anak ko? Ada nasakit kan ka? Anyat mapaspasamak kan kandian. Diyak kayat timangan. Ha? Kat no nagimas ti si Dain. Di mo kit din kayat timangan. Kat manok mati si Daan. Friend ko ti manok. Ha?
naspakan. Ay, saan abali, ata saan mo't ani puraw ti si daan tayaw. Di mo't kay-kayat mapay ti fried chicken. Manjakon, friends ko ti manok. Ay, sos, basol mo daytoy, Pipex. Ha? Nagar-aramid ka. Inik-ikam tumot ngamin iti gayam na manok. Tiyak matamo akas na ti epekto na kan ni JR. Ay, JR, umay kamanganan, wan. Orasan kang agsiday ti karnit manaw. Agigop kalangan iti digaw, anak kaw. Basta, manjak. Ay, kasano dayto yan, Pipex? Malangarulan. No di mo kayat ti manaw, manglokata kon iti sardinas. Isong ti sidam, JR. Uy, apaw, nabsugak Nay mas magayam ang matinula ti puraw amanok. Insarsarak na ti biyag na. Ay, para kanyak siguro talaga dayjay amanok. Tasan kumot asinapaul. Iso, ti simrek dito'y balay. Iso nga awan nga ruden ti basol ko iti dayta. Tatang, umayak man. Ni Gerald mo't dayjay. Mabit lang, umayen! Oh, anyat masapol mo. Nangigak iti sidaam, tatang. Nagluto kami ni Eva iti paborito yung asidaan. Iso anang igak. Anya dayta? Pangay ayaw, tadiyon kaya ti umay agyan dito'y balay. Aging gakadi ita kat agpaspasugnod kayo pelaang. Talaga mga men, Gerald. Ala, saan kayo agpasugnod, tatang? Alaan nyo ko din to sidaan nyo. Naimas mo't laeng jay tinula asindak. Sige, agsublikan ijay ayan ni inam, tamaturog akaon. Irikip kontiri daw, di kagsara. Nasa papay apan naturog, tatang. Bibiyang nga itimite. Makaturturog ak nga rudan. Alaki din, pumanaw ka ditan, tay sarakon to'y ridaw. Isoblem day tamasida ijay ayan ni orang. Lamutakan yawn, tadamot na imas asidaek. Tatang. Di kagsara tadi kakit maipit dita. Isarakon tiri daw. Daddy Pogs, sapulan tayo ni Puraw. Nagsapa, JR. Diyak pa'y nagkabay. Kaano asa pulan niyo? Madamdama, namaltasak nga kapay anak kaw. Rumwarak nga rudan sa pulok ni Puraw. Ay agar mo sar kapay Nagsapa. Sana balit makita tayo mutlang ni Puraw. Awan pa'y nakit-kita ka Puraw amanok dito barangay tayaw. Isa nalakalang ama sa pulan dayjay. Daddy, Mala, agtugaw ka pa dita. Ay, kayat mau, ta itimplahan kay tigatas mau. manjak, Di mo mutla kayat aminain. ni Puraw ti kayat ko. San abale, ta sa pulon ta mutlaeng anak ko. Agatas ka pa'y Wan? Sige, Daddy Pogs. Ngamawan ti danom na. Anya, kasano day ta? Kasjay nga kanukon. Naimimas. Ha? Alo no, sam de powdered milk? Naimas tupay no kasjay. Iso nga di mong dandanuman. Ay, tinasayaat. Ikabil talang itiin na pa, tap na mabsog ka. Manjak, Daddy Pogs. Di mo manin kayat? Anya nga iti kayat mau? Kapiti ilabay ko ijay innapoy.
Anya? Di kat ba'y kasla ka na pimpiman matan, daglabay ka iti kapi anak kao. Di mo kayat nga ikan iti danom de gatas? Ita, paglabay mo ti kape? Anya ngay dayta? Kasta ti kayat ko, Daddy Pogs. Ay, saus, amin midlakit din nga aramid ko iti ubingak. Aramid mo, Mike. Saan ka pa'y nga kapkapay? Apay ngay. Obing ka pa'y unay. Ay, mabit lang, tala de gatas mo. Nagpatulong akon kadagiti tanawd. Tapno masapulan jay puraw amanukyaw pipitaw. Agyaman na kapitana. Masya na kung iji anak kao, takanay nga agsangit basta malagip na ni Poraw. Sana bale, masarakan mo't laang dayjay. Basta saan dapay asinda. Ha? Nagkarumatan no si Dainda? Awan mo't kit di ati agmamanok dito'y barangay tayaw. Iso makita tayo mo't laang dayjay. Sapay ko mga kapitana. Hanggang nabuksit ti mabiseng, sigurado nga awan pakawanan ti ore asinaw, kapitana. Awan mo't ti mabisbisinan dito'y barangay tayaw. Iso nga awan mo't siguro ti mang tilew ijay manok ni JR. Kapitana. Ala, ituloy tayo sa pulain. Parang tulat taday jay. Ay, nagar-aramidak iti parikaw. Sakbat lang nga ti mang sapol iti mapukpukaw amanok ni JR. No jak kumainikan, awan kumamot ti parikot ko ita. Permintumot nga minti ay ayat na iti manok. Dalanan da iti ngagturong iti balay ni Torquich. Mapanak man kit diditayan na. Bareng nakita na jay puraw amanak. Agore ka. Puraw adot-dot ti manok ti agkaiwara dito kalsada. Ay siyaw, sa balin samot ti pasimudag da itaw. Sorotak tinagapuan da iti puraw adot-dot ti manaw. Tiyas kinga ason, kinalinaki din ya ingkalik adot-dot ti manok di ti paraangan. Nagkaiwaran ti dot-dot di ti paraangan. Ay, dalusak na ito'y, ang mga numakita ti akin kukwa. Ay, dake sa kaon. Ayan tay kay kayan. Turquoise! Ha? Nay, pipitaw. Adda ka, mate. Anya ti kayat asawan dagiti agkaiwara adot-dot ti manok di ti paraangam. Kwa? Jay man asaw? Inwara na? Dot-dot ti puraw amanok mo't dagita. Nagsidakay ti manok. Ha? Ay, kwa? Saan? Jak to pa'y nagsidsiday ti manok. Apay nga raw niya dati dot-dot ti manok dito'y anay wala. Jak nga rod amaw. Inyaglaeng jay asaw dagita. Imposible mat nga inurnong jay aso dagiti dot-dot ti manok. Kat inyag na dito'y paraangan ti balay maw. Ha? Kwa, pipitaw. Nangalam di ta manok a pinartime. Jak nagparparti iti manok, pipitaw. Nabayag to pa ya jak nagsidsidan iti manok. Anya? Agore ka man? Abaya kasla krimen mutan no agsidaak iti manok.
mapukpukaw ni Puraw ang manok ni JR ka. Ha? Puraw mat dagitoy dot-dot dito'y parangam. Anya nga iti kahit asawon day ta? Turquoise? Kwa, tol. Diyak ka mo Basta diyak nagsidsiday ti manok. Diyak ka mo, no naggap-gapon dagita adot-dot. Anya day day? Na, ti Diyas ki apusa. Nagkalong sa amatan. Diyas ki kapusa. Mapalapal kan nay. Karay kay kan ulo laangan tinabati iti kasirola na tinag. Anya nga Turquoise? Apaya simurot ka dito yung kusina, pipitaw. Kaya't kapay ngarot akasari... De, ulo ti manok kan karay kay ti adda di taswelo akaabay ti kasirula. Kwa! Natinag ta nagkalong jay pusa. Kung naman di ka nagsidsiday ti manok, ngam ulo kan karay kay mo ti manok day ta. Kwa, bispren. Tol. Nalawagan ti amin. Pinartimon ni Puraw ang manok ni Junior ka. Tol, jakmat amo Anday ka, apay ngagkabil ka ngay. Mamanok ka. Awan karbo nga, mamang kabil kanyak. Nalipatam sa amat tayo, nga da ka dito unag tibalay ka. Mabalin ka ngay darom, pipitaw. Sige, agdarom ka, agdaromak may, agmamanaw. JR, adda ibagakwain. Ngam aklonem ti kinapudnawan. Ha? Nasapulan yun, J. Manok ko, Daddy Pogs. Pipates, ama ka no di na maaklon. Isungarog ngayon inayadak nga ilawlawag kan kuwana. Ayan na ngay ni Puraw, Daddy Pogs. Awanin. Linamutan ni Turquoise. Ha? Awanan ni Puraw? Apay ngay. Sindan ni Turquoise. Tiniliw na kat sindanan. Apay ngay nga sindana. Kat sandamot nga kukwa. JR, huston, di kan agsangay. Sana balik ta pabayadak. Pasukatak, anak kaw. Bad ni Tito Turquato. Bad! Huston, saan ka na agsangay? Saan abalik, kapasukatan medyo sindana? Wen anak kaw, pasukatan may. Ni Puraw na ang tikayat ko. Isublina ni Puraw. Anak ko. Ay, JR kaw. Ayop day ta kapitana. Linamutak nan day pada na nga ayaw. Nalabas mo't daytan asa kanyak. Nagalasan Torquataw. Kasla saan ka amang mangan? Iso metlagaya madi mo pagan jay ipadigo ko man ni Gerald ken ka. Tanagsida ka iti tinola at tinaktakaw. Jakmat amaw manok ni JR Dayjay. Oray pa'y no di mo amaw. Oray pa'y asino ti akin manaw. Awan latatikar bengam amang sida. Bayadam day jay Torquataw. Ado aluluan ni Junior ko tinagarobos gapo iti panagpukaw jay manok na. Kwa pipitaw. Naimas te di mo kukwa at tiniltiliw amanaw. Torquataw. Naimas siguro ay salinamot na. Kwa.
Kaya't mo ti mamulta. Kaya't na siguro iso anang tiliw iti di nakukwa. Anya? Di kala na konsensyan anang lamot iti di mo mo't kokwa. Demonyo mo't namin isungawan konsensyana. Ha? Kaya't mau ta awagan da ka iti agmamanaw. Kaya't na siguro agroprupa mo't atinono amanaw. Pe! Anday ka, apay nga agsintok ka, kapitana. Salingbat ka na salingbat. Apay nga agtibab ka, kapitana. Kasla akla makisarsaritan iti adda kurang-kurang na. Nagpadaan yon adwa. Ni kapitana mo. Ni Torquato lang dada kurang-kurang na, kapitana. Basta, sukatan na di manok apuraw ni Junior. San na basta-basta day di amanaw, Torquates? Nangina day jay taknamaw. Ha? Imported day di amanaw. Made in California pay. California white chicken ko naman. Ha? Isumot la anananam Ay, gaske ka, rawat! Hoston! Sana malmalpas dito sa saritaan. Nagsinsinong bat kayo latan. Turkwataw, bayadam laangan jay manok asindam. Manok mo't lang di sukat na, kapitana. Pirme asangit ni Junior. Namnaman na masukatan di manok na. Sukatam jay manok ni J.R. Turkwataw. Nalawag kadikan kadayta. Pangalaak ngay iti sukat ko, kapitana. Ay kat makamukan basta sukatam. No saan ka kumaan nag-interes, iti saan mo mat ako kwa. Awan kumamat, ti parikot mo ita. Mabalin mat nga oray saan ka nga agsida, iti oray mamin anaw apanangan. Basta awan ti maagrabiya daw. Ngam anya ti inaramid mo. Rawat to, Mike. Pipito agtal na kaditan. Sige, kapitana. Silent May. Kapitana. Tao talaga ti mga aramed iti parikot na. Kasken ka, Turkwataw. Awan mo't ti mapukaw ken kano agsida ka iti buguong. No palabsem ti bisin mo, basta saan ka nga agaramid iti maday. Awan kumatirimswa aparikaw. Nagsida ka nga agpaiso iti naimas, nga magsangsangit madyakin ko kwa nga ubeng. Nangipanam iti konsensyam. Aramid ka di ti manakman alakay ti kasta, Torquataw. Ha! Awan tumot namin ti manaknakom na. Sikan tinanakam. Na. Ay talaga nanakumak. Saan nakaskan kang agmamanok lang aroden o tagpaltatpay. Imbag tadda utek ko. Sika ngay, awan utek mau. Tipis-pis ko. Anay ko. Anay ko. My head! It hurts! Ditan gagayem, tinaggibusan ti pakasaritaan, anapauluan. Agmamanok! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Nagparangan dagiti dramatista tayo akas kada. Joey Dupais iti papel a Kapitana Orang. Eddie Bona iti papel a Torquato. Perry Claro iti papel a Gerald. Emily Calica iti papel a Lucia. Zion Franz iti papel a Pipito Jr. wenno JR. Kanto'y pagayam nyo, Ferdinand Feria iti papel a Pipito. Sound effects ken musika, JR. Manipod iti pluma ni Joey Dupais ken itimat direksyon ni Perry Claro. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions ken Lady L Channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Naimbag nga oras kada kayo amin.